Ayon Sali, Madama kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada. Ayon Sali Dumbay. Naimbag marin nga oras, dati 5 nga minutos kalpasan iti oras ti alas 11. Good morning, isa namin ay listeners ng Radyo Sagada, sumangbay na naayaya programa. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office program on the air. Ti munisipyo tayo nga Sagada. Tungtungan apo may panggap kadagiti didigra. Dagiti banbanag may panggap iti aglawlaw ken anya apo dagiti pakayarigan na iti inaldaw nga panagbiag tayo ditoy daga. Ket ay nagpudot apo ti panawen na makikibunan batawa gapusin adi sumardeng ay puo everywhere. Dito'y Pilipinas sa Disaster Risk Reduction and Management wenno DRRM. No panawan daytoy summer wenno dry season nga tipikal apo. Iti bulan ti Marso hanggang na iti Mayo kan extended tupayen. Hanggang na isna na buwan ti June. Kata maiyakar ti focus may panggap iti ditigra sakbay anan na ay daay lumlum. Manipod nga rod iti kadawyan nga banbantayan. Ti DRR. Dito'y pakasaritaan ti DRR nga nup-nup, wano dya ibagbaga tayo nga bagyo, kana panagsagana, sakbay iti iumay daytoy, kat mapagbalin, at iya panagsagana mat, may naig iti hazards, maisilpo, iti nakaro, wano extreme heat, kan kinakurang, wano kitdi, kinaawan ti tudo, ti mabanbantayan, tata nga panawan. Sige nga rod man, ibingay tako is sumagmamanuaya banag, ay nakamonitoran ng DRR idwani ay timpon di tikag ng makmakwani ang hazards. Numero 1 isa, kay bagbagata ko ikaw ni na naay-aya puo, forest fires. Nabanggitay tatay, daytuyo uram. Iso ti talk of the town malaksig iti oil price hike. Tani, jay green nga aglawlaw tayo kat paint the town black. Uray no mamin ano ay man pakapakaasin na ay daay Bureau of Fire Protection personals tayo ken dagiti umili nga uston ket halabira sigilatta oo. Napudot nan panawen ay pinakarugarod dagitoy daag sinumbangir nga uram forest fires grass fires sa Diyos ko po. When amo tayo tipikal ang mapaspasamak daytoy uram ngem ay tayod ay adita ko ayakapnek sina maida mapupuuan. Makwa-makwani ang nalakaya paspas ay maiwaras nan apoy, particular nan grass ya forest fires, tay nangato ng temperatura, dat naango ay permi nan naliwes. Gapusin kat ay buwan ay mid-udan na. Isnan ilit ako ay kabanbantayan na nuwada forest fires na rigat ay masubsuban, tay nan ikakan nan terrain. Adia madanon na naay daay fire trucks. Wada nan initiative nan umili ay man aramid is fire lines. Ngem no maisabay nan angin at lumawa amad. Nan puutay sip-sip uyan nan apoy at amad bumidang. Danapay itayaw nan gaeb at umoy na paltingan nan other areas. At syempre panibagong uram manen ay kanagsinan na ay day may ikan nga road ida uwani. Kanagsin id north is na ay da ay permi ay danag na coffee farmers tako may panggap isnan puo isnan was inda kapian. Uray lamad ang ran dagiti apan mang dupdup apo iti apoy. Sigilata tapno laeng maisalakan ti pangkabyagan ken inrigatan da iti manok nga tawen. Isnan kalabes wada record tako. Wano wada kailian ay pimusay gapo isna na ay puo isna na banbantay.
ay set enta ko pay laeng aya ay wada kasin di maikan si kagtudi. Nan answer ket adi dapat. Mun sabsabay ng structural fires, yanan forest fires. Yanan tapinpay ay kita. Dagitoy ta nga road. Uram. May padamag is na napalpalabas ay lawas. Ay nan munisipyon di Bontoc. Yanan munisipyo tako ay Sagada. Isnan probinsyan di Montañosa ti Cagrabean kan kangatuan ti bilang dagiti na ilista nga urang engga na idwani and counting. Iti datos manipod iti Bureau of Fire Protection wenno BFP. Iti 2025 iti napalabas nga tawen ti Cordillera Region ket nang i-record iti duwagasut 80 nga fire incidents. Nagresulta daytoy apo iti 122.89 million pesos nga damages. Iti umuna nga pasat daytoy tawen 2026 iti laeng inmuna adua nga bulan. Ket dandani doble wenno 85 incidents tinapasamak nga urang kumpara iti same period itinapalabas nga tawen nga 43 incidents. Lulukatan tako ng social media pages tako ti kanayon nga makita tayo dita ket daytoy nga roda pakaistoryaan dagitoy mapaspasamak nga uram malaksid nga road is nan krisis may panggap is na petrolyo. Forest fires nga human induced fires. Ibingabingay dagiti kamang ti BFP Sagada iti panaga ipalawag ta may panggap kadagitoy uram ang kadagiti information, education and communication nga yar aramid da dagitoy kaingin saan nga panangbantay iti mapupuuran nga basura dagitoy da luglugam basta laeng nga panang ibeleng iti upos ti sigarilyo nga agas asok pay laeng panang baybayan iti lutlutwen, electrical problems, kanda dumapay dagiti causes wenno makagapu iti uram. Nga preventable met, ngam nan maiila idwani, gagara nan puo. Kamrunaan sinan bilbilig tako. Wadamik ikan ay fire drills, babaan simpa ng idaulo, di lokal ay gobyerno. Yanan nayday masaknan ay opisina. Mainayon dagiti skills competitions kanagnan ipatpatungpal ng DFP is nan schools ya barangays. Ta isuda nga ruti mako nga first responders sa tapno maisigurado ti kinasagana is nan nga lord kanag idwani ay peak fire months. Tapno nga rod malabanan na nayda ay puo is na bilbilig ay adi kadanon. Ayan, adi madanon na nayda ay fire trucks kat naibaga tayo iti damdamag dito ya Radyo Sagada nga manarimaan nga ipinpinal daytoy BFP Cordillera ti acquisition kana training para iti fire choppers. So, aerial assets nga espesipiko na disenyo para iti water dropping iti forest fire zones. Ngem punagarud dagiti masaknan nga opisina kananda disiplina ladtaod nan umuna. Everyday is Fire Prevention Month. Kananda garud isu nga masapul ay manbinadang tanan bilbilig tako maiwanan. Tapnuwaday sadat ngan di sasayang dan. Sayang nan inbanugan gedan ayo. Sakbay tayo man apo nga itultuloy daytoy nga diskusyon tayo. May panggap kadagiti hazards ita nga summer season. May sapay apo nga kansyon. Kaibigan, ang kalikasan, mga bundok at dagat.
Pilipino, anong gagawin mo upang matigil ang paninirang ito? Huwag ipagwalang bahala ang inang kalikasan, pagkat ito'y ating kinabukasan. Gumising ka, kaibigan, at iyong ipaglaban karapatan ng inang kalikasan. Pigilan ang mga galit na hayaga, umaasa sa kabundukan. Mas mga kababayan, para sa kalikasan, ating itaguyod ang paglago nito. Huwag lasunin ang lupa, ang ilog at dagat, at ang hangin nating nilalanghap. Pagpupluhin, isigawan, at ikait damdamin, kalikasan ipagtanggol, at tumbas manay buhay. Mamuhal man ang isa'y may uhusbong pang iba, ipaglaban ang inang kalikasan, ipaglaban ang inang kalikasan. Ag subsublito nga rod iti daytoy nga programa MDRRMO on the air. Ano nga rod pa'y dagitiya daduma nga hazards uno daytoy pakasaknan iti aglawlaw tayo. No may naig iti nga rod daytoy tungtungan iti DRR ita nga panawan iti tikag. Naibaga to'y tatay, na ibingay tayo, dayto'y may panggap iti urang. Ita, kat dayto'y may panggap iti seguridad iti danum. Nan rasyon, ya supply, di danum. Pang sintalon man na lugar den, ya pang isnan, babae. Karkaro isna na panawan di El Nino, wano nagbayag nga dry spells, kat critical telebel ti danum. Bumaba unay ti water levels kadagiti dam. Mapansin tayo matlae nga dayta. Midwani ket amman et maiilang. Uray tupay no baken El Nino at munkurang nan danom amet isna sentro. E paano na pag ganitong mainit ang panahon? Ijay nga sumrek jay maipagbaga nga panagtipid iti danom. Bumasit nan supply isu nga dapat bingbingay maiden mang ibubukod. Waday matyanan diya talon na ya waday mamapsong ay sus. Naku, bad yan. Nusin agrikultura na naikikan abas na Department of Agriculture wano na ay DA agpokus da iti makunkuna nga climate smart interventions no iti dry months tapno sa lakniban ti food supply. Adamot lang, tiyan na ikden, kadagiti manalon iti pagilian nga water pumps kan solar-powered irrigation systems, sigun iti ahensya. Daytoy kat na ikden, kadagiti farmer cooperatives, tapno itap, dagiti open water sources. Ngam idwani ay krisis gadan di gasolina, maid, serdina. Dapay, kurang ay permi nan ayuda wano badang kandaida. Itiya crop monitoring as of early 2026 dandani 250,000 hectares na naayda ay taltalon ti pagay kan 175,000 hectares ti pagmulaan iti mais ti adda iti critical nga vegetative kan reproductive stages is nan intero ay pagilian. Kaya't nangasawen sa pulen na ti istrikto nga water management tapno maliklikan daytoy mild El Nino damage.
Adat ibagbagata nga pamayan nga cloud seeding. Ngem nagnina. Isu daytoy ti last resort protocol. Nga iman manihar, daytoy Bureau of Soils and Water Management no panawon nga rod daytoy tikag. Ditoy Cordillera Region ti estratehiya nga iaramid dagitoy ahensya kadwa dagiti mannalon nang rugi iti daytoy tawen 2020s ket daytoy tradisyonal a panagamula daytoy dati nga may aramid uno nang kinasin ay aramid na naayda ay inaaputako isna na panagmula dat iraok wano inayon na modern climate resilient technologies. Kapungarod isain bagatakod kauni ay adu ay fire incidents daot na ay basit nga rod ay level di danum grabe nan impact na isnan na ay da ay farmers. Isu nga nan ikanda yanap daot nan mulmula da tapno bakon sanday day mula ay mangkasapulan unay isa danom. Isu nga wadasan kanan daon na water intensive monocropping. Yanap da isnan na ay da ay mula ay mabalin na ay thrive ay uray basit na sibuna. Mas ed paylaeng nan udan nga naudwani et maide. Sapay kuma ta ipakat na nayday kakailian ay taga-bontok ay manayag si Uchan. Ta masubsiban nan puo yata masibugan nan mulmula. Kastapay nga tamalinisan nan angin na tayday baken at fresh air. Dat sapay kumatabaken dalalo tay ay apu hailstorm na no hailstorm nan umuna iyudan na kakaasi abes nan mulmula tay last year siya na naikan men bala nan pagaya dat men dalalo nan resulta na aki-akit na naapit tay kungaw. Kanayon nga nagdakkel, always piman nga dagitoy da mannalon tayo ti apektaran daytoy nga rod issues may panggap iti aglawlaw climate change issues ken nagdudumapay nga parikot isnan nga rod inagaw pay laeng ay panagbiag tako. Daydanan mang ipoproduce is makan ngem no isnan kadanta ko aminen ta ko man wenno adi dayda iman na kabasitan na nan mauawat daay badang. Nga ti iti pasati DRR saan laeng apo daytoy maipanggap iti panagrescue. Timatlaeng DRRM ket pasat na daytoy information and education campaigns. Panang edukara, panang ibingay kadagiti kaamuan ken impormasyon iti komunidad tapno iti kasta ket maamuan damet dagiti dadumapay nga banbanag anas ken nga ramiden da iti daytoy nga rod panagsangop kadagiti banbanag na parikot no adda iti pakasaritaan na dagitoy da titigra ken hazards mainayon dagiti emergencies. Naimpay kadagiti mabanbantayan no summer season wenno iti panawon iti tikag nga nagpudot ti aglawlaw ket daytoy pakasaritaan iti salunat. Dito'y matlang radyo kanayon nga ibingbingay tayo iti tangatang dagiti balakad manipud iti Department of Health ken local DRRM offices may need kadagiti na issue wano na iparwar nga advisories. May papan nga rod iti daytoy heat index. Ada dagiti public advisories para iti
panang monitor iti heat exhaustion, heat stroke, ken dehydration. Anya pa daytoy heat index. Ti heat index wenno ti pudot a mariklik na ti bagbagi tayo. Wenno ti measurement ti pudot no maipagraok iti temperatura ti angin ken iti humidity. Wenno singaw ti danom iti angin. Daytoy tinabara nga marikrik na ti kudil tayo no ikumpara iti numero nga makitkita tayo kadagiti thermometers. Apay nga napateg nga i-monitor daytoy. Ti daytoy nga road heat index no isnan awak tako nan mangpalpalamin ka na data ko no perminan atom sigon kadagiti kameng iti daytoy salunat ut nanay panagling tako. Nusumngaw tapno sumngaw nan pudot isnan awak tako iling tako mabawasan nan pudot ay rikrik na nan bagbagi tako. Isnan heat index classification us-usaran na pag-asa na categories tapno maamuan no nan kinadelikadon na pudot is na ruwar. Isu nga wada da sana caution, extreme caution, danger, extreme danger ay classification na ay Weather Bureau ay pag-asa nga rod. Kanana no 27 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius caution at di mag-ingat. Anyati posible nga epekto na iti pagbagi mabalin tayo nga makapadas iti panakabanog manipod iti tuloy-tuloy nga activities tayo. Numot 33 degrees Celsius hanggang 41 degrees Celsius kasapulan ng ti extreme caution ay tay posible ay man resulta na is heat cramps ya heat exhaustion. Sigun pa iti daytoy departamento ti salunat no dumanonen iti 42 degrees Celsius hanggang iti 51 degrees Celsius ti temperatura iti ruwar danger level daytoyan para iti heat index classification. Kaya tangasawan delikado ngamin mabalinan daytoy nga agresulta iti heat cramps, heat exhaustion, ken heat stroke. No 52 degrees Celsius ti kinapudot na agpangato grabe nga pangtadaytoyen wenno extreme danger. Gaputan nagngato ti tsansa ti heat stroke iti anyaman nga oras. So dagita apo dagiti heat index classification nga usaran ti pag-asa. Ket tapno natalged tayo ti balakada dagiti kameng ti salunat kasapulan nga uminom iti adu nga danom. Saan apo nga colored drinks. Saan nga orayan ng permi ay nauwaw ta sa tapay uminom. Datata liklikan nan direkta ay panakaisa lang isnan agaw. No mabalbalin ket agtalin na tayo iti uneg ti balbalay no oras ti alas 10 iti agsapa hanggang na alas 4 iti malam. Nayon pay kunada ag-usar tayo iti komportable nga kawes wenno badbado nanayda ay naluwang, naimpis, light colored ay badbado. Tapno iti kasta mayat nan ikan nan angina ay mon circular. Daet kanana bawasan kanu nan panagubla is nadadagsen. No kasapulan ay mon ublat ako is nan ruar, masapula ay kanayon met ay mon rest ako is na naay da ay mabalin ay paglinungan. Nuwadaya na dilinungan. Uno linilinungan na di kaiw uno anyaman isa. Takunada nga rod no nangato nan humidity na mas ay napaspas ay mabanog ya ma-dehydrate na isang ay awak ti ipugaw isong kasapulan ti doble ingat.
No may palagip itinapalpalabas nga tawen, dito'y pagilyan nga Pilipinas, aya kata sinuspende dagiti sumagmamano nga lokal a gobyerno. Daytoy met lang kata protocol manipod iti DRRM dagiti in-person classes kanda dumapay nga outdoor activities gapo iti nangato nga heat index nga kadawyan ket dinmanon iti danger level. Daytoy katapno maliklikan nga ro dyan baga tayo itatay, dyan ma-dehydrate tayo, dyan ma-stress tayo. Isu nga kasapulan nga ipalpalagi pa dagitoy tay kaasinan awak tako ay was intako dadamen ay mon ubla is nan luar ngem nan abes sa health tako na kanag maikompromiso. Ulitin tayo apo diay emphasize daytoy Department of Health daytoy panang liklik kadagiti outdoor activities uno ilimitar tayo saan tayo nga maliklikan ket ilimitar tayo kang runaan na manipud iti oras ti alas 10 iti agsapa hanggang alas 4 isnan masdem ay kapudutan nan temperatura. Ngaruda sakbay tayo nga ibingay tiya sumada na daytoy ababa nga panangibingay tayo iti hazards ita nga dry season ket may saman pay apo nga kanta. Hi, this is Gary Valenciano. Lagi kayong makinig dito lang sa Radyo Sagada. Sobrang init ng panahon sa maghapon, sobrang init, gusto kong mag-aircon. Sobrang init ng panahon, walang ambon, aray buwisit, pawis buong maghapon. Tag-init na bibili ako kahit murang yakon, panlaban sa linsangan. Cool na ang paligid ko, iwas pa maestro. Tag-init na bibili ako kahit murang yakon, panlaban sa linsangan. Cool na ang paligid ko, iwas pa maestro. Sobrang init ng panahon, El Niño na. Sobrang init, magpalamig sa aircon. Sobrang init ng panahon, high blood na ako. Sobrang init, ligo na lang sa bathroom. If you want malamig na paligid, magtambay ka lang sa Mega Mall. Tipid na ang kuryente mo, presko ka pa. If you want malamig na paligid, magtambay ka lang sa Mega Mall. Tipid na ang kuryente mo, presko ka pa. Sobrang init
Kat nga rod iti daytoy tungtungan may panggap iti resilience iti sangwanan nga rod daytoy dry season ita nga tawen 2026 iti pagilian tayo nga Pilipinas kat makita tayo ti kritikal nga kasasaad. Nagdubli apo dagiti insidente iti uram gumat ngato dagitoy dahit indices kana daytoy kasapulan nga panag-akar iti proactive resilience partikular ditoy ayan tayo nga Cordillera. Nibaga tayo itatay may panggap nga rod iti uram daytoy fire safety and preparedness ti panagkalat a panagnato dagiti insidente ket nang trigger a kasapulan ti panag-abante iti makunkunang aerial assets. Babaen nga i-highlight met laeng ti pangkasapulan iti daytoy binadang system dakkel ti papel ti komunidad iti panangbantay iti kabakiran panangbantay iti daytoy mountains tayo tay suda ti kang runaan nga volunteers amang salsalaknib iti mountainous terrains tayo. Iti pakasaritaan daytoy agrikultura ken tungtungan iti water scarcity. Daytoy nga rod combination ti indigenous nga kaamuan ken moderno nga teknolohiya. Kas iti naibaga tayo tatay solar powered nga irrigation namang safeguard iti food security no panawen iti daytoy tikag. Tingarod panang pilimet laeng iti imula kadagiti gargarden tayo tapno iti kasta ket adita ko malungag ay permi isnan pangkasapulan sinan danum. Daot na tungtungan may panggap isnan salunat. Ti institutionalization daytoy nga rod public safety. Iti daytoy tungtungan iti salunat ket of course maipangpangruna daytoy biag dagiti biag ti tao human life over economic output. Mas nga importante apo ti biag ti tao kaysa iti kwarta wenno biro. Iti kastoy garod nga tungtungan iti disaster risk reduction and management ending naladta apo iti daytoy nga istorya ket daytoy stewardship iti daytoy makunkuna nga inang kalikasan. Ben iti panang manihar iti mulmula, panang manihar iti danum, babaen iti umnumot laeng nga tulong manipod iti gobyerno. Kang runan mo't lang ditoy nga naiya yunay-unay tayo kat kinakasapulan daytoy nga roda panang edukar kadagiti pada nga tao wenno ti publiko tapno iti kasta ket maawatan da. No anya met dagiti kasapulan nga aramiden da, no anya dagiti kasapulan nga tignay tapno iti kasta ket masalakniban tayo amin daytoy papagyanan tayo. Sumasan lang apo nga survival. Kasapulan nga ag-thrive tayo. So, surviving the summer to thriving through climate smart adaptation. Kata dito nga rod nga gibos pa lang, dito nga programa nga MDRRMO on the air. Nabsakbay apo nga iya gibos tayo daytoy kata apan tayo pa ibingay dagiti impormasyon, public service announcements, manipod iti lokal nga gobyerno tayo dito sa Sagada. Umuna apo kat dayto clarification dati na-post nga mintatay ay iti Facebook page ti Radyo Sagada nga registration para iti tuktok nga clarification apo daytoy ket registration para kadagiti tuktok drivers and operators agpermit apo tapno
agbalintang legal kumbaga i-renew da apo dagiti permit da. So as of yesterday iti record manipud iti BPLO out of 56 sa tri-cab ket 30 kan 8 pay lang ngamin nga operators kan 30 kan 3 nga drivers ti nag-permit dagiti daduma ket maururay pay laeng isu nga panawagan ti BPLO daytoy registration ket mapan kayon iti opisina basit met ti kasapulan nga rekisito para iti rekisito apo daytoy renewal iti permit when registration para kadagiti operator kasapulan daytoy clearance manipud iti barangay photocopy ti OR kan CR ti photocopy ti insurance ken daytoy bayadan da para iti drivers dati clearance met lang kasapulan ti clearance manipud iti barangay medical clearance photocopy ti driver's license toda clearance ken ti bayadan da. So dagiti lang apo dagiti requirements para iti daytoy renewal ti rehistrasyon da iti lokal nga gobyerno. Daduma pay apo nga announcements maysa daytoy manipud iti Menro tayo Municipal Environment and Natural Resources Office ipakpakamo daytoy nga opisina nga dati nga daytoy kuma chainsaw registration ang mapasamak iti munisipyo itangal daw ket postpone may reschedule daytoy ket ipakaammo tayo iti sumarsaruno nga aldaw nga mas sigon iti Menro iti officer tayo ani Ma'am April Castro bayat iti panag-uray iti schedule ket kasapulan apo nga isagsagana tayo na dagiti kasapulan nga requirements. Umuna ket daytoy affidavit of ownership no naamas yunan resibo yo. Nan resibo is na nang lakwan yo is na chainsaw yo. Ti sertifikasyon manipod iti punong barangay wano barangay captain at ti chainsaw ket maus usar pang isnan umili wano pang isnan tradisyon wano traditional community activities no isnan kasapulan ay clearings inan may katlo wadanan mabayadan adi kambid nan mabayadan isu nga wadan mabayadan isnan LGU ay 300 pesos daot 500 pesos isnan senro. So siya di kasin chainsaw registration isnan munisipyo tako ay Sagada nga maipakaamot akunto no sinuot na reschedule ay date na ngambaya ta nga rud ay sadsad untakudi kat inbagak itkaw ni sandida ay requirements ay kasapulanot ay isasagana yo amin non-motorized chainsaw dakkel kan basita manday ta apo nga chainsaw nga daan iti serial number iyo i-register. Announcement mat manipud iti OMAG Office of the Municipal Agriculturist tayo dito'y Sagada daytoy agtultuloy nga rabies vaccination kan deworming para kadagiti taraken tayo nga aso ken pusa nga 3 nga bulan ken agpangato ti edad da. Para iti schedule tatangal daw ket mapan dagiti OMAG personnels iti barangay ti Angkileng ken Suyo. No malama ang adadan ijay apo nga mangyar aramid iti daytoy panagbakuna. Inton bigata April 16 ket ijay Demang barangay Demang. Next week April 21 ket ijay Tanulong ken Fedilisan. April 23 Takong Nakagang Payag-ew. April 28 Bangaan. That April 30 schedule para abos isnan barangay di Antadaw ken Kilong at sa Eastern. Siya di na na-schedule para iduan ni ay buwan di Abril isnan na ay panagbakuna isnan taraken tako ay aso ken pusa bakuna kontra rabies ya deworming matlaeng.
Nain pa po nga announcement manipud iti daytoy OMAG mauawagan dagiti amin nga apektado nga manalon nga i-report ag-report iti opisina para iti dokumentasyon ken suporta. Umuna ditoy ket dagiti rice farmers, dagiti drought affected farmers na nainapektaran na naay permi ay kugang ay nakagang na namulmula da karkaron na naay da ay pag na napagay na naango na napagay da. Kasapulan lang apo, ag-report kayo nga personal iti opisina ti OMAG. Tugot yu, ti litrato, ti nadadael nga rice plants yu kas ebidensya. Masapul personal, taywadamot lang nan i-fill out yu ay necessary forms. Kana masapul ay ikompleto yu. Nanay day opisyal ay rekisito. Siya di is nan rice farmers. Wadamot lang, na naayda ay coffee farmers, nan forest fire affected ay coffee farmers tako. Ag-report kayo iti opisina, tapno ipa dokumento yu daytoy dadael iti coffee trees yu, coffee farms yu. Ag-apply kayo for crop insurance, tapno matulungan da kayo nga i-rehabilitate dagiti mulmula yu. Kana iti kastamot lang kat masecure adati masecure yu iti masakbayan. So nga ag-report kayo lata po iti opisina daytoy OMAG iti daytoy munisipyo tayo nga Sagada dagiti drought affected rice farmers ken dagiti forest fire affected coffee farmers. So pan kayo lata iti opisina ti OMAG para iti kanayunan nga impormasyon tapno mas nga malawlawagan kayo pay. Ganapmet manipud iti Municipal Social Welfare and Development Office sa itangal daw ket manariman apo daytoy AIX assistance to individuals in crisis situation. AIX payout sa jay OPSEN Operations Center para iti duha gasut nga benepisyaryo. Dagitoy da nga benepisyaryo ket nakumpleto apo ti dokumentasyon dagitoy isu dati nangipasa iti kumpleto nga rekisito. Dagitoy nga benepisyaryo ket pakaibilangan dagiti dialysis patients ken caregivers, support partners, community volunteers, solo parents, parent leaders, ken community peacekeepers. Daytoy apo ket ipapaay daytoy kameng manipud iti Social Welfare and Development Office wenno Suada Mountain Province. Nagapuda pay laeng ida Bonto. Ti pondo na daytoy apo ket may 1 milyon nga insecure daytoy municipal mayor Felicito Dula espesipiko para iti daytoy nga purpose para kadagiti individuals nga da iti sitwasyon iti krisis kang runaan na iti pakasaritaan daytoy sa lunat ken dagiti nakabilang iti vulnerable sektor. Iti nayon pa nga pakaamo ket daytoy financial assistance para kadagiti tri-cab drivers ti munisipyo. Daytoy ket maangay inton bigat April 16 ket adati 32 nga registered beneficiaries as of daytoy nga listaan ket as of April 6, 2026. No sik aket legal ka ken nin permit ka waay wada kasdi ay usa ay magtan. Nan-venue to na at ida 4th floor, Provincial Capitol, ida Bonto. Marugi is nan oras di alas 8 is na agsapa. Na naayaya pa ng ipaay is nan assistance kata na-schedule ka sa province-wide simultaneous payout para is nan transport sector. Espesipiko apo ay nan target kat na naay da tricycle ya tri-cab drivers. So siya di na panakaitid nan ayuda financial assistance para is nanayda ay tri-cab ya tricycle drivers.
Iti may sapay apo nga public service announcement manipod is nan MSWDO Sagada daytoy may patungpal nga Municipal Solo Parents Day 2026. Kada amin apo nga registered solo parents is na naay munisipyo tako, maimbitar kayo para is na nakuha niya ay panagrambak. Na naay kata maikan babaan is na nasangay community clean-up drive ya reflection activity id Mount Ampakaw. Mayaramid na ay aktibidad is April 25 agaw dia Sabado. Kat para is na dadumapay impormasyon, panggap is na ay Municipal Solo Parents Day. Apan kayo latta bumisita ijay MSWDO office kan biro kanyo niya Ma'am Gloria Lambayan. Iti dadumapay nga public service announcement daytoy upcoming activities sa ti Municipal Health Office tayo. Daytoy PhilHealth orientation para iti gamot. Umuno na po daytoy Southern Zone nga bukbuklen ti barangay ti Angkileng, Takong, Suyo, Nakagang, Kanapayag-ew, Iswakgat, April 16 agaw di Huwebes. Daytoy nga programa apo nga gamot ti PhilHealth ti guaranteed and accessible medication for our patients treatment. Nuanya daytoy nga gamot kata maipakaamo apo kada kayo umuna dagiti residente iti Southern Zone ti munisipyo manen ang Kileng, Takong, Suyo, Nakagang, ken Payag-ew. Tay schedule da is Wakgat. Kastamet nga maipakpakaam mo nga adda ti may patungpal nga Municipal Adolescent Youth Camp. Mangay daytoy into na sumaruno nga bulan iti Mayo. Iti aldaw iti May 15 to 17. Ti venue ket maipinpinas paylaeng isu nga maipakaamo iti sumarsaruno nga aldaw. Katagita nga rod apo, daytoy pakabuklan ti programa nga DRRM on the air, kana dagiti nga rod imbingay tayo nga public service announcements. Siya ko disimbay para iti daytoy nga programa, naimbag nga oras, kan naimbag nga aldaw.